Vaj txog tsev tso mus txog tej tub tej nyab, rov qab mus kom txog vaj txog tsev mus dawb kom mus rov mus rau kev mus huv kom mus muaj zog, kom muaj sia muaj zog yav tom ntej tuaj a nyob kom ib thiab ib puas xyoo tom ntej ntxiv na. Ua tsaug txiv ntxawm, es nyob zoo koj thiab mog niam ntxawm, nej tag nrho cov tub ki ntxhais vauv na. Rov qab mus txog tej neej tej tsav, rov qab mus kom txog tej kwv tej tij tej vaj tej tsev, kom mus dawb mus huv kom muaj sia muaj zog. Rov qab mus rau tej me tub me nyuam kom tej me tub me nyuam loj txiv nco kom muaj huaj vam huaj thaij lawm yav tom ntej kom peb kev kwv tij txiv tub muaj kev sib hlub yav tom ntej os na. Ua li os txiv ntxawm, ua tsaug nawb, noj qab nyob zoo koj. Ntawm no yog cov niam cov txiv cov kwv tij tuaj saib peb. Coob kawg kiag. Sib ntsib dua na, sib ntsib dua lwm zaus, noj qab nyob zoo na mog. Ua li ntawd nyob zoo os mog. Sib hlub os mog. Peb yeej tsis nyob tus qab tswj hwm tab sis peb yog kwv yog tij yog kwv tij tiag tiag, ib tiam rau ib tiam peb yeej los raws nej kuv nco ntsoov. Tsis muaj nej tsev no ces peb twb tsis ciaj lawm. Zoo siab mog, ua tsaug, ua tsaug. Nej yog ob peb tug paub tab nej sib hlub mog. Kuv tsis kom koj hlub lawv, tsis kom lawv hlub koj, tab sis sawv daws sib hlub, ib tiam rau ib tiam, ib txheej kav ib txheej mog. Es kuv twb los pom nej pom koj niam thiab, kuv mus kuv mam mus tham qhia koj tij laug Qhov Tsav hais tias kuv los pom koj lawm thiab. Hais tias thaum yau sawv daws ua ua si, thaum ntawd mas npau suav 1960, 68 dab tsi tej ntawd lauj. Yeej tsis zov koj li, koj yuav mus koj ces mus lwm zaus rub ncua me ntsis na mog. Ua li ntawd. Peb nyob hnub puas na. Maj dhau lawm ces mus lawm. Nyob txhob tu siab mog. Dab laug, dab laug, kom nkawd los. Tham tsis txawj tas zaj li vim txoj kev sib nco. Hnub no peb los txog rau ntawm lub zos Vaj Peeb ntawm no, peb cov kwv tij koom pog koom yawg thaum ub nyob tag nrho rau lub zos no, lawv nco peb tas zaj tas zog nrho. Tham tsis muaj hnub xaus tham. Nyob zoo nawb, mais nawb. Sib ntsib. Nco ntsoov peb thiab. Nco ntsoov. Nej nco ntsoov peb thiab hos. Tham rau tij laug Vam Meej lawv sawv daws. Kuv mam mus tham. Nyob zoo nej na mog. Nyob zoo tag nrho nej os mog. Lub siab yeej tsis tau kheev nej mus kiag. Dab laug, nyob zoo niam hlob, nyob zoo nawb. Cov kwv tij nco peb kawg kiag, peb kuj nco lawv kawg nkaus thiab. Tab sis hnub no yog hnub peb yuav ncaim lub zos no rov qab rau Vias Cas. Qhov koj pom ntawm no yog tij laug Vam Tswb lub tsev. Hnub no peb los txog no tij laug Vam Tswb tua ib tug npua pub rau peb noj. Muaj lus ua tsaug ntau. Ntawm no yog cov me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub nyob rau lub zej lub zos hauv no. Cov kwv tij neej tsa tuaj coob coob nyob tom no yog cov tuaj saib peb. Tus caij lub tsheb cav nram no yog tij laug Vam Tswb. Kuv thov kom tij laug Vam Tswb yog tus xa peb mus kom txog nram Nab Yab, ces tij laug Vam Tswb thiaj li xa peb no ces nws thiaj muab nws lub tsheb cav ntawm no, tsav lub tsheb cav no ua peb ntej ces peb mam lawv qab. Tam sim no peb tab tom tawm plaws ntawm lub ntug zos Vam Peeb nyob rau moos Vias Thoo na. Sij hawm no peb ncaim lub zos no Rov qab rau Vias Cas lawm.